kuyambira pa 18 kulekezera pa 19 August chaka chino cha 2024 ife a Malawi Electoral Commission tinali kuno ku Komesa Hall kumene timapanga facilitate chisankho cha National Governing Council ya chipani cha Democratic Progressive Party. Izi zinachitika achipani cha DPP atapempha kubungwe la Malawi Electoral Commission kuti tibwere kuno tidzatumikire pa msonkhano ngati umenewu, ndipo ifeyo tinachiona ngati chinthu chotinyaditsa komanso chotilimbikitsa kuti chipani ndi kuti dalira kuti tidzakuyendetsa msonkhano ofunikira ngati uwu, makamaka kuyendetsa chisankho chosankha National Governing Council imene igwire ntchito kwa zaka zingapo. Mwa ichi tinabwera ndithu okonzeka kuti titumikira, and we believe kuti tatumikira bwino, ndipo panopo tabwera nazo zotsatira za chisankho chimene chinachitika kuyambira dzulo kutha lero. Ndimati ndilongosole kuti a convention chairman komanso ndi komiti yawo anatipatsa voters roll kapena voters register imene inali ndi mayina okwana 2491. amenewa anali ma delegates amene anali ovomerezedwa kuti pa msonkhano uno atha kuponya nawo vote kusankha atsogoleri oti ayendetse chipani cha DPP mzaka zimenezo. Komanso tinapatsidwa mndandanda wa mayina ndi ma positions amene anthu amapikisana kuti apeze maudindo amenewo. Pa nthawi imene timayamba chisankho, mndandanda umenewu unali wa ma positions okwana 24. Koma pamene timafika kuti chisankho chatha, papezeka kuti pa list imeneyi panali ma positions 21 amene anthu anapikisana. Ndilongosola zifukwa zake. Ndinenenso kuti mwa ma positions onse amene alimo mu National Governing Council ya chipani cha Democratic Progressive Party panali ma positions ena amene anthu sanapikisane, chifukwa chokuti pamapezeka kuti wapezekapo munthu mmodzi yekha amene wasonyeza chidwi choti akufuna kupikisana nawo pa mpikisano umenewu. Mwa ichi mokhudzana ndi malamulo a chipani cha DPP tinauzidwa kuti ma positions ngati amenewa chimene chimafunika ndi kutsimikizira ku convention kuti anthu odi asankhidwa pa udindowo posapikisana ndi wina aliyense. Maudindo amenewa ndi watchula, komanso anthu onse amene akukhudzidwa ndi zimene zizi ndi watchula. Pa chisankho chimene chinachitika kuyambira dzulo kufika lero, tikawerengera mwa anthu amene anaponya vote, chiyerekezo chathu panopo ndichonena kuti anthu omwe apanga vote malinga ndi marecords omwe tili nawo ndi okwana pafupifupi 2322. Mwina ndilongosole kuti ena nkumadabwa kuti chisankho chonena kuti anthu akupikisana ndi ochepa, komanso anthu amene akuponya vote ndi 2491. Chifukwa chachani chisankho chimene chichi chatenga ma hours onsewa? Ndikupatseni chithunzithunzi. Pa ma positions 24 amene tinakonzekera kuti tiyendetsa chisankho, zikusonyeza kuti tinali ndi anthu okwana 59,784 onena kuti apange vote. Tikuntenga munthu wina aliyense payekha, komanso pa chisankho china chilichonse ndikuwerengera tikunena kuti tinali ndi anthu pafupifupi 60,000 oti aponye vote.
enanu mukudziwa mmene ma constituency athu mdziko muno alili. 60,000 itha kukhala ma constituency awiri, itha kukhala constituency imodzi komanso yayikulu, and sikumakhala kotheka kupanga run chisankho chabwino in maybe 2 hours. Ife tinaonetsetsa kuti tipereke mpata kwa wina aliyense kuti aponye voti yawo momasuka, kupatsidwa mpata, komanso pozindikira kuti nthawi zina anthu amakhala excited pamene akuponya voti, pena ndi pena timayesa kuyimitsa kayenzere kuti anthu ayende pang'ono-pang'ono, m'malo monera kuti voti yanu tiyiteteze, voti yanu ikhale voti yachinsisi. Mwanthu amene tikunena kuti aponya votiwa okwana pafupifupi 2,322, tikati tiwerengere pa masamu kuti kodi itakhala kuti tinene kuti turnout pa chisankho ndi turnout yotani, ena mutha kuwerengera nkuona kuti ndi pafupifupi 93%. Choncho tinafuna tithokoze nthumwi zonse chifukwa chotenga nawo gawo pa masankho amenewa. Komanso mwapadera kudzera mwa inu a convention chairman komanso a vice president a chipani cha DPP kuja ku north, timafuna tithokoze mwapadera nthumwi zanu zimene munatipatsa kuti titha kumagwira nazo ntchito tsiku ndi tsiku. Nditchulapo mayina ena, koma izi sizikutanthauza kuti ena omwe sindinawatchule sitikuwawerengera. Anthu ena amene tinagwira nawo ntchito pafupi panali bambo Hare Kanjewe, panali bambo Pato Poya, panali bambo Limbani Magomero, panali mai Betty Seani, panali bambo Brighton Chona, panali bambo Charles Lipeo, komanso bambo Tome Mletseni. Komanso tikuthokoza ena amene magwira ntchito zina in the background kuonetsetsa kuti pano pali chitetezo chokwanira, komanso kuti zonse pano zikuyenda bwino popanda vuto lililonse. Mundilole tsopano kuti nditchule ma positions amene anthu asankhidwa posapikisana ndi wina aliyense. Position yoyambirira ndi ya president wa chipani cha Democratic Progressive Party, imene panali candidate mmodzi yekha, ndipo kutengera kuti panali candidate mmodzi yekha and titafunsa convention yavomereza, ndili pano kuti nditengeze kuti amene ali president wa chipani cha Democratic Progressive Party ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Position ina imene alowa opanda opikisana nawo ndi position ya vice president for the party ku north, udindo umene wapita kwa Honorable Japi Muhango MP. Position ina ndi ya National Treasurer General. Position imene yapita kwa Honorable Edgar Tembo. Position ina inali position ya National Campaign Director ku East, imene yapita kwa Honorable Chifundo Makande. Ndingolongosola kuti ku East ko ndi kumene akuchokera, koma position iyi ndi at national level.
Position ina ndiya National Director of Religious Affairs imene yapita kwa Apostle Timothy Koviwa. Position ina ndiya Director of Research and Training imene yapita kwa Honorable William Suswele. Position ina ndiya Director of Logistics imene yapita kwa Honorable Simon Vua Kaunda. Position ina ndiya Deputy Director of Campaign imene yapita kwa Honorable Andrew Madala. Position ina ndi position ya Deputy Director of Political Affairs imene yapita kwa Honorable Edward Mvoliwa. Position ina ndi position ya Deputy Secretary General imene yapita kwa Honorable Daudi Chikwanje. Position ina ndi position ya Deputy Secretary General South, ndilongosole kuti Honorable Daudi Chikwanje amene ndi Deputy Secretary General kuyimirira ku East, komanso ku South kuli Deputy Secretary General amene ndi Honorable Joseph David Nomali. Komanso pali position ya Deputy Secretary General North imene yapita kwa Honorable Edna Manda. Position inaso imene alowamo opanda opikisana naye ndi position ya Deputy Director of Elections ku North imene yapita kwa Honorable Glad Chembe Munthali. Position ina imene alowamo opanda opikisana ndi position ya Deputy Director of Elections Center imene yapita kwa Honorable Levi Taipi Luemba. Position ina ndiya Deputy Director of Operations ku Center imene yapita kwa Honorable Romeo Brown Bwanali. Position ina ndi position ya Deputy Campaign Director Center imene yapita kwa Honorable Kaso Zuze. Ndiye pali ma positions ena amene zinazindikirika in the course of the election kuti naonso anthu asankhidwa unopposed malinga ndi ma circumstances amene analipo, ndipo ma positions iwa ali motere. Pali position ya Deputy Director of International Affairs kuchokera ku Center amene ndi Honorable Bruce Munthali. Komanso pali position ya National Publicity Secretary imene yapita kwa Honorable Shadrack Johnny Namalomba. Komanso pali ma positions awa: Deputy Treasurer General Center imene yapita kwa Honorable Fraxon Walapa. Deputy Treasurer General South imene yapita kwa Honorable Susan Ndalama. Komanso Deputy Treasurer General East imene yapita kwa Honorable Victoria Kingston. Ma positions ena ndi awa: panali position ya Deputy Director of Protocol Center imene yapita kwa Honorable Salama Mwanavava.
Komanso panali position ya Deputy Director of Protocol East imene yapita kwa Honorable Luce Saini. Ndilongosole kuti pa position ya National Publicity Secretary panali a candidate ena amene anapanga declare kuti iwo apanga withdraw pa candidate. Komanso anapanga express interest kuti amafuna kuti akanaganiziridwa pa position ya Deputy National Publicity Secretary. Position imene hii ifeyo sitinapange declare kuti iwo asankhidwa pazifukwa chimene tapangira nchionera kuti sitikudziwa kuti pa nthawi imene amapanga submit kalata yawo yopanga withdraw ndi kupanga express interest yofuna kuti apange contest pa position ya Deputy National Publicity Secretary anali atakwaniritsa zimene chipani chimafuna munthu kuti apange contest ndipo zimene zimamuyenereza munthuyo kuti akhale duly nominated. Pa chifukwa cha chimenechi nkhani tibwezeranso ku chipani chomwecho kuti ndi chimene chikapange consider nkhani imeneyi based on my merits ndi my demerits amene iwo angaone. Mundirole sopano kuti ndibwere kuma positions amene anthu anapanga contest. Nditchula udindo uliwonse ndi mmene ma votes a candidate wina aliyense ayendera. Position yoyambirira inali position ya Vice President South. Panali opikisana awiri. Panali candidate Honorable George T. Chaponda MP amene apeza mavoti 714. Komanso panali candidate Honorable Joseph Mwanamveka MP amene apeza mavoti okwana 1000. Honorable Joseph Mwanamveka MP pa contest imeneyi apeza mavoti okwana 1562. Position ya chiwiri ndi position ya Vice President East imene iso panali ma candidates awiri ndipo zotsatira zili motere. Candidate Honorable Bright Msaka apeza mavoti okwana 1549.
Zikomo kwambiri. Honorable Bright Msaka iwowa amapikisana. Honorable Bright Msaka amapikisana ndi Honorable Loni Piri amene apeza mavoto okwana 702. Udindo wina unali udindo wa udindo wina unali udindo wa Vice President Center umene unso panali makandidate awiri. Panali candidate Honorable Paul Gadama amene apeza mavoto 827. Komanso panali candidate Honorable Alfred Gangata amene apeza mavoto okwana 1451. Kupangira kwa amene sanamve figurayo ndibwerezanso kuti Honorable Alfred Gangata apeza mavoto okwana 1451. Udindo wina unali udindo wa Secretary General wa chipani cha DPP pamene panali makandidates awiri ndipo zotsatira zili motere. Candidate Honorable Clement Mwale amene wapeza mavoto okwana 357. Komanso candidate Honorable Peter Mukito apeza Chabwino, for the sake of Chabwino ndimalongosola kuti for the sake of anzathu a media amene mwina akufuna kuti atenge information yeniyeni ndinanena kuti candidate Honorable Peter Mukito apeza mavoto okwana 1924. Udindo wina umene amapikisana unali udindo wa National Organizing Secretary. Panali ma candidates awiri. Candidate oyamba ndi Honorable Chimwemwe Mazabuka Chipungu amene apeza mavoto okwana 534.
komanso panali candidate Honorable Samia Suleiman amene apeza mavoti 1000 Candidate Honorable Samia Suleiman apeza mavoti okwana 1753. Udindo otsatira unali udindo wa Director of Legal Affairs. Udindo wa Director of Legal Affairs pamene panali ma candidates atatu. Candidate oyamba panali Candidate Honorable Charles Muhango amene apeza 580 votes. Candidate wachiwiri anali Candidate Honorable Chipiriro Mpinganjira omwe apeza mavoti okwana 1193. Mavoti 1193. Udindo otsatira ndi wa Director of Women pamene panali ma candidates awiri amene amapikisana. Candidate Honorable Rosa Mbirizi apeza mavoti okwana 706. Komanso Candidate Mary Chisomo Tom Navicha apeza mavoti okwana 1589. Apeza mavoti okwana 1416. Candidate Honorable Norman Kisale apeza mavoti okwana 1279. Komanso Candidate Frank Chiwanda apeza mavoti okwana 380. Candidate Benson Kofi apeza mavoti okwana 268. Komanso Candidate Honorable Dayton Musa apeza mavoti okwana 254. Udindo otsatira ndi udindo wa Director of Political Affairs panali ma candidates awiri. Candidate Honorable Kwauli Msisya apeza mavoti 1050. Komanso Candidate Honorable Ben Malunga Phiri apeza mavoti okwana 1220. Udindo otsatira ndi udindo wa Director of Economic Affairs. Udindo wa Director of Economic Affairs panali ma candidates awiri ndipo zotsatira zimotere.
candidate Raf Pacharo Juma amene wapeza mavoto okwana 1633. Komanso candidate Honorable Malison Dau apeza mavoto okwana 630. Udindo otsatira ndi udindo wa Deputy Director of International Relations. Udindo wa Deputy Director of International Relations panali ma candidates awiri ndipo zotsatira zili motere. Honorable Anthony Gonani apeza mavoto okwana 382. Komanso candidate Honorable Jafari Musa apeza mavoto okwana 1341. Udindo otsatira ndi udindo wa Director of Protocol. Udindo amene upanali opikisana atatu. Ma results ali motere. Candidate Honorable Linda Kembo Chihana amene wapeza mavoto okwana 1251. Komanso panali candidate Honorable Temba Menson Kandawire amene wapeza mavoto okwana 503. Komanso panali candidate Honorable Toko Matengambiri Tembo amene wapeza mavoto okwana 520. Amene apeza mavoto okwana 549. Candidate James Mpunga apeza mavoti okwana 438. Candidate Honorable Chris Mangulenje Msisia apeza mavoto okwana 476. Candidate Honorable Idrisa Ngunga apeza mavoto okwana 305. Ndipo candidate Honorable Naomi Kilekwa Piri apeza mavoto okwana 492. Kusonyeza kuti amene asankhidwa pa udindo umenewu ndi candidate Honorable Finance Magonjwa. Kupangira kwanza anthu amene akulemba. Honorable Charles Mchacha apeza mavoto okwana 1586. Ndibwera kudindo maudindo ama deputies. Mundivesesa, I think pepa alina tinachula Deputy Director of International Relations nabwera mkati kuma deputies akuchula maudindo ena ama Deputy Directors. Deputy Organizing Secretary panali ma candidate awiri. Panali candidate Honorable Francesca Masamba amene wapeza mavoto okwana 1293. Komanso panali candidates Ishmael Jones Milanzi amene apeza mavoto okwana 959. Kusonyeza kuti amene asankhidwa ndi candidate Honorable Francesca Masamba ndi mavoto 1293. Udindo wina unali wa Deputy Director of Youth
pamenepa panali ma candidates awiri, candidate honorable Christopher Jana amene wapeza mavoto okwana 1376. Komanso panali candidate Gerard White amene wapeza mavoto okwana 901. Udindo wotsatira ndi udindo wa Deputy Director of Religious Affairs. Udindo umenewu panali ma candidates awiri. Panali candidate Sadat Forte Mzungu amene wapeza mavoto okwana 989. Komanso panali candidate Mavuto Scott amene apeza mavoto okwana 1228. Udindo wotsatira ndi udindo wa Deputy Director of Logistics. Udindo wa Deputy Director of Logistics panali ma candidates asanu ndi mmodzi 6 ndipo zotsatira zili motere. Candidate Honorable Mike Chimzukira amene wapeza mavoti 246. Candidate Honorable Damson Chimalira apeza mavoti okwana 486. Candidate Stanford Jonathan amene wapeza mavoti okwana 523. Candidate Honorable Enes Kandaya amene wapeza mavoti okwana 483. Candidate Mark Times Malowa amene wapeza mavoti okwana 408. Ndipo candidate Shind Mwala apeza mavoti okwana 122. Kusonyeza kuti amene apambana pa mpikisano umenewu ndi candidate Stanford Jonathan ndi 523 votes. Udindo otsirizira umene tawerengera mavotsi athu. Mavotsi ndi udindo wa Deputy Director of Social Services. Pa udindo umenewu panali ma candidates awiri ndipo ma candidate wa apeza mavoti motere. Candidate Honorable David Kadzinja amene wapeza mavoti okwana 327. Komanso candidate Jane Mandeule apeza mavoti okwana 1920. Kusonyeza kuti pa udindo umenewu amene asankhidwa ndi candidate Jane Mandeule ndi mavoti 1920. Olemekezeka ma Vice President achipani cha DPP ndikafika apa ndekuti zotsatira zimene tinali nazo zoti titengeze ku convention ndi zimenezo. Ife kwathu ndikuwafunira zabwino onse ma members a National Governing Council amene asankhidwa chaka chino ku convention ino, kuwafunira zabwino kuti agwire bwino ntchito yotumikira anthu chipani. Komanso ndinafuna kuti mwapadera ndithokoze nonse chifukwa cha kutipatsa mpata kuti titha kupereka zotsatira zimenezi
izizi ndi zimene zili official results za chisankho chimene chinachitika kuno ku DPP convention ya chaka cha 2024. Ndiye ndinafuna kuti mwapadera mundilole kuti ndipereke zotsatirazi ku chipani, mundilola kuti ndipereke zotsatirazi kudzera mwa a convention chair amene tinganene kuti anatituma ife kuti tiwatumikire pa ntchito ya kuyendetsa chisankho chimenechi m'malo mwa chipani cha Democratic Progressive Party. Ndiye tipereka ma results amene tatchulawa ma summary sheets amenewo, komanso apa pali box imene muli some results, symbolic results zimene tikupempha kuti ngati achipani cha DPP musunge for your own records, and indeed ngati mungafune disposal. Koma ndimafuna ndinene kuti ma results omwe tikupereka si omwewa, tili ndi makatoni ndithu angapo onena kuti tikupatseni kuti musunge, and you are going to decide imene mungapangire dispose ma results amenewa. Mwaichi mundilole kuti ndiwapemphe olemekezeka a convention chair